Agus fàilte air ais chun am Bake Off. Sin seachdain nan cèicean, is feumaidh iad a bhith blasta. Tha sia beagan againn air fhàgail agus tha e deiseil agus deònach airson beagan bèicearachd. An-diugh tha Gabby agus Ruairidh ag iarraidh gun dèan sibh sia cèicichean cupa a tha uile caran an aon rud. Faodaidh e bhith blasta sam bith, 's e an toil agaibh fhèin a th' ann. Tha 3 uairean a thìde agaibh airson an dùbhlan seo. Gu math, Aisling. Trì, dhà, aon, bake. Hello, Philip. Nach inns thu beagan mu do dheidhinn fhèin agus na cèicichean agad? Uill, is mise Philip. Tha mi 28 bliadhna a dh'aois. Tha balach beag agam agus is toil leam a bhith ag obair san ghàrradh agam. An-diugh tha mi a' dèanamh cèic curran. Seo Julie, ach chan urrainn dhi bruidhinn an-dràsta oir tha i a' feuchainn ri stad Bobby ag ithe an cèic gu lèir. Is mise Sarah, agus tha mi ag obair ann am bùth Asda. Tha mo theaghlach ag ràdh gu bheil mi beagan craicte, ann an dòigh math. Hì! Agus dè tha thu a' dèanamh dhuinn an-diugh? Asda's finest chocolate cupcakes. Ah, deagh bheachd. Cleachd d' obair airson do bhrosnachadh. Seo Optimus! Yo, yo, yo! Dè tha dol? Cò tha san taigh? Optimus anns an taigh! Wow! Abair gu bheil e buachail. Dè tha thu a' dèanamh dhuinn an-diugh, Optimus? Yo, yo, yo! Cò tha san taigh? Optimus anns an taigh! Ha! Cò th' ann? A' gluasad air adhart. A-nis, seo Kenna. Oh, hello! Ciamar a tha sibh? Uill, is mise Kenna, tha mi 86 bliadhna a dh'aois agus tha mi a' Bharraigh. Oh, nach eil laoch. Agus dè tha thu a' dèanamh dhuinn an-diugh? Oh, tha mise a' dèanamh na clootie dumplings ainmeil agam. Tha fhios agad gur e seachdain cèicichean cupa a th' ann. Cha b' eòlach do sheanair air cèicichean cupa. Tha mi cinnteach gum bi Ruairidh toilichte leis. Ruairidh bòidheach, glic, àlainn. Kenna? Kenna! Tha sinn air Kenna a chall! A-nis, seo Bobby. Dè tha thu a' dèanamh dhuinn an-diugh? Cèicichean tiugh na bùth. Tha mise a' coimhead air adhart ri seo. Hello, an e seo McDonald's? Seadh, tha mi ag iarraidh 34 bogsaichean chicken nuggets. Tha mi duilich beagan, sin an àm againn. Deiseil. An cuir sibh na cèicichean agaibh gu deireadh na being? Agus seo far a bheil an dùbhlan fàs nas duilghe. Feumaidh sinn feitheamh gus a-màireach airson a' feuchainn na cèicichean agaibh. Saoil cò cèic a mhaireas na h-oidhche. Dè fon ghrèin a thachair an seo? Yo, yo, no! Ghoid cuideigin na cèicichean againn uile. Cò tha san taigh? Chan eil Optimus. Optimus! Thig air ais! Chan urrainn dhomh seo a chreidsinn, às dèidh na h-obair-sa a dhèanamh air na cèicichean agam. Nach eil sin annasach? Tha na clooties agam fhìn fhathast an seo. 'S beag an t-iongnadh. Stad na tha sibh a' bhris. Tha sinn ag iarraidh a h-uile duine stòltan. Is sinne na Gillean Gorm. Is gheibh sinne a-mach air cò rinn seo. Nach bi buannachd eile do na Gillean Gorm! Uill, leis gu bheil seo an aon chèic air fhàgail, 's e bèicear na seachdain-sa Kenna. I can hear her heartbeat from 1,000 miles. Dè? Chan ann ach breug bheag a bh' ann. Tha mise airidh air seo, ag obair le na h-amaidean ud. Agus 's e an fhìrinn a tha sin.